voin chui engine oil leak kan siam dona hei lai mum ve ka chuan engine oil hi lai tak hian a lo far tha thei boka chu chu helai leak chan hi thil sang sang wang ani theia hi sprocket oil seal a chunga hian awm helai chung chhowa hian chu chu a leak thei bok ta amai ro chu sprocket oil seal leak le leak lo hriat dan a thaber chu hei chain hi nen taila chain hi oil pack lo pon a mom vek zel ni sprocket oil seal leak to chuanin a mom ber vek zela mer chu alamom vak lo sprocket oil seal chu thang ti chuanin kick shaft oil seal ta chunga awma nakina a cover kan hon huna lang chianga i a leak thei to boka amai ro chu kick shaft oil seal a leak khi chuanin ai luang khopi tuna leak vak ngai lo ani kick shaft oil seal ai chuanin helai lo nam thla thina helai a hian chu chu lai ti ber ve thin ta amai ro chu tuna leak dan ni choi leak thar lam atui tin a luang thlawek me engine oil hi heteng khopa leak to chone helai cover hi sprocket mak kil nan hungam mi cover elren sen kil te kha kha akara khan a leak to thina kha bona char tha ngai thina ni chu chu siam dona a cover kan an honga lo lang chiang war meang ngai ki sap wal sil kan an ti tak ka chu lai min ta ni chuan plate kan ti ka chu lai recycle na win ta hei alik bom zur mai ei honga spoken mai lak kan thanga chon chum hnuwa ei hei kan honga a pe ta hi chuan bon that vak ngai ro da wa suk hnuwa o hei kan hong ta cover chu chuan kan soi ta ka chu hin ta ni hei bon that ngai thina ani lo chuanin lik pur zel ni ta hian hei hemi kan an hon che hian hei alo lik chunga li ngro kut chu ka slat zela hei gas ka tamhang lo ta hian bon top ania hei nei do lekin kan am bon anga lik to lo tura nga yang chuan hei all seal kan ti khai kick sa pol seal khan ta ni helai mi hi kick sa pol seal chu